guys, hari ini kita main ke TANAKA Waterfall. Tempatnya ada di Desa Arjomulyo, Bangelan, Wonosari. Untuk lebih jelasnya kalian bisa search di Google Map ya guys. Ini arah menuju ke Gunung Kawi. Akses jalannya pun bagus ya guys, walaupun jalannya banyak yang menanjak dan berkelok. Dan di setiap sudut jalannya ada papan petunjuk jalan untuk arah TANAKA Waterfall. Jadi kalian tidak perlu takut akan tersesat ya guys untuk ke TANAKA Waterfall, walaupun jalan masuknya dari jalan utama lumayan cukup jauh. Untuk masuk ke TANAKA Waterfall ini kalian masih harus berjalan kaki kurang lebih 500 meter melewati tangga-tangga yang memang cukup curam. Tapi kalian juga bisa menyewa jasa ojek yang sudah disediakan di TANAKA Waterfall. Kalian cukup membayar hanya Rp5.000 saja untuk per orangnya. Dan untuk masuk ke wisata TANAKA Waterfall kalian hanya dikenakan tiket Rp5.000 saja per orangnya. Dengan tiket tersebut kalian bisa mendapatkan banyak sekali fasilitas yang lengkap dari TANAKA Waterfall. Di TANAKA Waterfall ini terdapat wisata kolam air dan air terjun yang bernuansa alam ya guys. Suasananya di sini asri sekali dan juga airnya juga jernih dan bersih. Tempat wisata TANAKA sendiri memang mengusung tema tempat wisata yang bernuansa Jepang. Jadi kalau kalian beruntung kalian bisa melihat bunga sakura juga di sini ya guys. Fasilitas di sini cukup lengkap, terdapat gazebo yang disewakan dan juga ada gazebo yang free untuk pengunjung. Ada juga kafe-kafe yang menjajakan banyak jajanan, minuman dengan harga yang terjangkau. Jika kalian ingin membawa makanan dari luar, di sini juga tidak dilarang ya guys. Jadi bebas kalian mau membawa makanan atau minuman dari luar. Fasilitas kolam di TANAKA Waterfall ini terdapat kolam yang dibagi-bagi untuk berbagai kalangan dari mulai anak-anak hingga dewasa. Fasilitas lainnya terdapat musola dan juga toilet. Tapi toiletnya memang kurang bersih ya guys. Kalau kalian mau yang toilet yang cukup bersih, kalian bisa menuju ke paling ujung di bagian belakang TANAKA Waterfall. Dengan tarif toiletnya mulai harga Rp2.000 hingga Rp5.000 saja. Selain itu kalian bisa menyewa ban dengan harga Rp5.000 saja. Di sini juga terdapat kolam renang dengan selunturan air yang bisa kalian nikmati di paling ujung bagian belakang TANAKA Waterfall. Jika kalian penasaran bagaimana suasana di TANAKA Waterfall, tonton video ini sampai akhir ya, dan jangan lupa subscribe channel Dali Kids.
Nah, setelah puas bermain air di Tanaka Waterfall dan menikmati bagaimana indahnya Tanaka Waterfall ini, kita mau pamit pulang dulu ya guys. Ini kita pulang juga naik ojek lagi karena jalannya cukup jauh ya. Soalnya jalan-jalannya sama Mbah Uci dan Mbahku. Jadi kita naik ojek lagi. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Kapan-kapan main ke Tanaka Waterfall ya guys, karena tempatnya recommended sekali. Terima kasih, sampai jumpa lagi. Dadah. Ampun Bu, aja pundi. Pun, bismillahirrahmanirrahim.